Si tienes una impresora Canon E481 que te está dando este problema de impresión, lo más seguro es que tengas problemas con el encoder del paso a paso. Para eso, él va por este lado, el lado de adentro, lo vas a cambiar y vamos a hacer la impresión de prueba. Y problema resuelto.